Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ элькунысь школаослы 50 выль автобусъёс кужмазы. Вуж юртысь выльяз. Туэ Бодьяысь 14 семьяос корка пырон шудозы. Кизнерын кык нылпи сад усьтӥзы. Табере каргуртын путёвкаослы черод ӧвӧл. Кузёбай Герд гимназия вӧзын выль спорт площадка усьтӥзы. Со вис карытэк ужалоз. Туннэ элькунысь школаослы 50 выль автобусъёс кузьмазы. Ижкарысь шор площадьын солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Дышетсконниослэн кивалтӥсьёссылэсь но водительёслэсь мылкыдзэс тодӥз но нылпиос понна шумпотӥз Юргис Алексеев. Элькун кивалтэт вӧзтӥ ортчисьёс туннэ шор площаде кожатэк ӧз чидалэ. Радэн сылӥсь выль автобусъёс, урам тыр чузъяськись крезьгур котькинэ ӧтизы кадь. Озьы площаде трос калык люкаськиз. 50 пӧлысь 30-лэсь тросэз автобусъёсты мувӧй поттӥсьёс кузьмазы кылемез элькун бюджетысь уксёен басьтэмын. Кызьы пусъемын вал, та кузьым нылпиос понна, соослэн кышкыттэмлыксы, тазалыксы сярысь сюлмаськон. Выль со выль, вылезлы котькин шумпотэ, мылкыд ӝутске, вань специально, ну, кызьы портфельёссэс, сумкаоссэс нуллыны, вань интыез специально. Ну, шунытгес луоз шуыса ужасько, тем КамАЗ. Автобуслэн пушкыз зэм но нылпиосты нуллыны шуыса нимысьтыз лэсьтэмын. Табере водительёслэн кун автоинспекциысь ӧнерчиосын ог-огзэс валамтэоссы уз кылдэ ни. Водительёс сямен ик выль транспортлы шумпото школаослэн кивалтӥсьёссы. Соиз автобусмы коньдон трос куре вал ини, коньдон уггес сёто вал, а таиз бен, ну, витё ар, мон малпасько, умоен ветлоз. Туннэ элькунысь школаосын ог 400 автобусъёс лыдъясько, отысь ог 75 процентэз гинэ вань куронъёслы тупало. Матысь дыре кылем школаосын но ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз. Нош та автобусъёслэсь ӟечлыксэс нылпиос дунъяны быгатозы ини вуоно вордӥськонэ, 1-тӥ куарусёнэ. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1-тӥ куарусён азьын Ижкарысь вань школаосты пуноосын эскерозы, ужалозы взрывотехникъёс. Со сярысь ивортӥзы кун пуш ужъёсъя министерствоын. Эскерон ужрадъёс ортчозы ёрос школаосын но, отчы пуноосын уз поталэ, чаклалозы полицейскойёс гинэ. Катрадлыкез утисьёс дышетсконниосын ужалозы 1-тӥ куарусёнэ но. Соос котькуд школа борды юнматэмын луозы. Со сяна, уже кыскемын луозы опергруппаос но шуэрес учыр кылдэм интые дыр быдтытэк потыны быгатӥсь отрядъёс. Удмуртиысь 200 семьяос улон интызэс умоятыны субсидия басьтозы. Озьы улонэ пыӵалоз эшшо одӥг федерал программа. Федерал центрысь юрттэт басьтыны быгатозы 35 арес тырмымтэ егитъёс. Вераны кулэ, та юрттэт ипотека ӧвӧл. Озьы бере, коньдонэз берыктоно уз луы. Субсидия сётӥськоз егит семьялы яке выль юрт пуктыны, яке сое басьтыны. Озьы ик луонлык сётӥське басьтэм ипотекаез но ворсаны. Кыӵе быдӟалаез луоз субсидилэн, тодмо ӧвӧл на. Улон интыез умоятыны юрттэ мукетыз программа но. Вераськон мынэ «Ветхое жильё» программа сярысь. Якшур-Бӧдья ёросын со кылем арын ужаны кутскиз. Чакламын со 2016-тӥ арозь. Куинь ар ӵоже 10 вуж юртъёсысь семьяосты выль квартираосы выжытозы. 14-ез туэ корка пыронзэс пусъёзы ни. Якшур-Бӧдья ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Тӥни гурмы бадӟым, туж бадӟым, но шунытэз ӧвӧл, макем мыдлань пуктэмын-а, мар-а, шунытэз проч ӧвӧл. Пол мон ачим ремонт кари ни, вошъяй. Якшур-Бӧдья черкогуртысь Татьяна Селивёрстова куашкан калэ вуэм юртын сизьым ар улэ ни. Та трос квартираё юртысь одӥгез комната солы ужезъя висъяськиз, мукетъёсаз эшшо ньыль семья улэ. Полъёсыз кезьытэсь, коръёсыз сисьмемын, липетэз но вия. Пыдъёс кынмо толалтэ. Гурез зӧк пуктэмын но, шунытэз ӧвӧл. Толалтэ вордскиз мынам пичи нунокае, туж кезьыт вал, обогревательёсын пукиськом вал, пыдъёс тапочкиен но кынмо, соин ик шумпотыса потысалмы выль коркае. Выль коркае потон малпанэз Татьяналэн быдэсмоз. «Ветхое жильё» программая Якшур-Бӧдьяын выль корка пукто. Лэсьтӥськон ужъёс кылем арын кутскизы. Та юртын 24 квартира луоз. Та дыре валтӥсь ужъёс быдэстэмын. Внутренняя отделка мынэ ини, али пуктӥськом газовый котёл, отопление, водопровод, канализация пуктӥськом. Каждый квартираын, комнатаын стены шпаклеватьтэмын ини, ляконо обой гинэ. Якшур-Бӧдья ёросын туэ 14 семьяосты вуж юртысь выльяз выжтозы. Кӧня квадрат метр вуж луонлыкез вал, со быдӟа ик вылез но луоз. Оглом Якшур-Бӧдья ёросын 10 коркаос «Ветхое жильё» программае пыризы. У нас предполагается переселить восемь квартир из Старых Зятцев и 11 квартир из села Якшур-Бодьи. Вот. В общей сложности это порядка и по тому, и по этому году порядка 450 квадратных метров квадратных. То есть где-то за 2 года, ну, порядка 900 с лишним квадратных метров. Отчы, дыр, потэ телевизор, татын диванэ луоз. Татьяна Селивёрстова пуктӥськись выль квартиразэ учке ни, шумпотэ. Выльяз каньыл улыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Куарусёнысен толсурозь черкогуртысь вань 14 семьяос выль квартираосы выжозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кизнер узырмиз, татын ик выль нылпи сад усьтӥзы. Табере путёвкаосын шугъяськонъёс ӧвӧл ни. 2 аресысен 7 аресозь пиналъёс ваньзы ик садэ ветлыны быгатозы. Принимайте с уважением от кизнерских пап и мам. И, конечно, без сомнений, от ребят подарок вам. Хлеб вручить за все труды мы очень рады и горды. Спасибо большое. Чебер кылъёсын но быг-быгнянен пумитазы кунооссэс «Родничок» нылпи садын. Шумпотон вераны луонтэм. Нылпи сад 190 нылпиосты чакламын. Уж пӧрмиз химия ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программалы луыса. Озьы та арозь каргуртын но ёросын сизьым выль объектъёс кылдӥзы. Со сяна, каргуртын ву гумыосты выльдӥзы, чагыр эстӥськон гумыосты коркаос дорозь вуттӥзы. Туж бадӟым уж лэсьтэмын. Мне нравится ваш район, мне нравится подход вашей администрации по строительству здесь объектов. Вы не распыляете деньги, как на других объектах по уничтожению запасов химического оружия. В Щучье, когда я пытался убедить главу администрации района, не надо строить 16 двухэтажных этих зданий. 16 человек будет довольных, да? И программа всем. А остальные люди... Нош таиз ини мукетыз нылпи сад. Юрт 150 пиналъёслы чакламын. Кизнер посёлокын 500-лэсь ятыр калык сылэ вал черодын, возьмаса пиналъёсты детский садъёсы сётыны шуыса. Нош табере та детсадъёсты вуттэм бере, милям очередь кулэсмоз ялан. И 2 аресысен пиналъёс быгатозы ини ветлыны нылпи садэ. Югдур вакчи дыр куспын шуак воштӥськоз шуыса оскисьтэмъёсыз но вал, но юрт син азьын ӝутскиз. Нылпи сад лэсьтэмын вань куронъёсты быдэстыса. Та интыын кӧня ке дыр талэсь азьло сыръясь инты вал, сое тросэз каргуртын улӥсьёс палэнтӥ ортчизы. Нош табере вань луонлыкъёс кылдытэмын пиналэз котыр ласянь азинлыко будэтыны. Лэсьтэмын туж умой улон-вылон пиналъёс понна. Лэсьтэмын вань площадкаос, кудӥз милемлы кулэ луоз азьлапалан утялтыны пиналъёсмес. Музыкальный зал, спортивный зал, кудаз лэсьтэмын вань шудонъёсмы, вань оборудованиос, ваньмыз дась. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв но Валерий Капашин химия ожтӥрлыкез быдтонъя программалэн азинскемез сярысь нимысьтыз кенешизы. Генерал-полковниклэн верамезъя, уж азьланьтэмын луыны кулэ ужкагазъёс кун азьмурт дорын. Выль программа кутэмын луиз ке, вуись аръёсы Кизнере эшшо миллиард манет пала коньдон вуыны быгатоз. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кизнерын ик дышетӥсьёслэн арлы быдэ ортчись конференцизы радъямын вал. Устооссэ дышетӥсьёсты пусйизы кун наградаосын но министерстволэн данъетъёсыныз. Со сяна, дышетонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Андрей Кузнецов дышетон ёзэтъёслэн ужамзылы лэсьтэм рейтингъя йылпумъянъёс лэсьтӥз. Озьы нырысетӥ инты басьтӥзы Сьӧлта ёрос но Можга кар. Соос быдэн 500 сюрс манетлы сертификат басьтӥзы. Кыкетӥ интыен дунъямын ужзы Эгра ёрослэн. Соос кие вуиз 400 сюрс манетлы сертификат. Нош шарканъёс сьӧразы нуизы 300 сюрс манет, соос куинетӥ интыын. Александр Соловьёв пусйиз, удыслы берло дыре бадӟым саклык висъяське, озьы ик луоз азьланяз но, вераз со. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь оскытӥз, азьло сямен ик шӧдскымон коньдон висъяськоз школаосты но нылпи садъёсты выльдон ужъёслы. Со сяна, нимысьтыз саклык висъяно ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениослы, физкультура но спорт объектъёслы, лагерьёслы но шутэтскон базаослы. Огез сыӵе спорт огет усьтӥськиз ни туннэ Кузебай Герд нимо гимназиын. Выль площадка ар ӵоже ужалоз. Гужем баскетбол, волейбол кезьытъёс вуэмен йӧэн шобыртозы. Марина Дерендяевалэн кыкез ик пиосыз Кузёбай Герд гимназие ветло, покчиез садэ, бадӟымез школае. Пиналъёс чидатэк выль дышетскон арез витё. Гимназия шӧдскымон воштӥськиз. Мынам пие туж шумпотыса татчы паймиз, сыӵе площадкаез адӟиз но туж паймиз. Быдэс гужем ми татчы ӧм ветлэ но, татчы лыктӥм но, вообще шумпотэмын. Туж шумпотыса школае мынэмез потэ ни солэн. Выль спортогъетлэн сӥё-дано усьтоназ элькун кивалтӥсьёс вуылӥзы. Площадка адӟем карымон, синмаськымон. Ужасьёс лулысь-сюлмысь тыршизы. Табере пиналъёслэн черодзы вуиз та огъетын вань быгатонлыкъёссэс возьматыны, шараяны. Гимназилэн кивалтӥсьёсыз оскытӥзы: выль спортплощадка шутэтскон нуналъёсы но буш уз луы. Котькыӵе спорт ӧрез басьты, огъет ваньмызлы тупа. Луоз шудыны мини-хоккей, мини-футбол, волейбол, баскетбол, теннис можно пуктыны, бадминтон можно шудыны, о ведь. И, конечно, ми сое, конечно, вот радъялом пӧртэм уж. Шудонъёс гинэ отын уз луэ, линейка но ортчытыны луоз, зарядка но, тани пичиосын ӵукна начальной школаын ми зарядка ортчытӥськомы. Кузёбай Герд нимо гимназия йӧскалык инлык нуллэ ке но, тазалыкез кыдатон, спорт аналтэмын ӧвӧл. Пиналъёс сое вожвылъяськонъёсын но возьмато. Нылпиос ёрослэсь, карлэсь но элькунлэсь данзэ пӧртэм спорт ӧръёсъя утё. Толэзь ортчыса ни гимназиын Сыктывкарысь финн-угор центрысь куноосты пумиталозы. Эскериськозы физкультурая урокъёсы финн-угор выжы луись калыкъёслэсь шудонъёссэс пыртонэн герӟаськем ужпумъёс. Проектъёсты эскерозы, чаклалозы туннэ усьтэм выль спортогъетын. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз ним сётонъя кандидатъёсты ӵектон мынэ. Ижкарысь Удмуртиысь епархия дэмла протодиаконэз, филологи наукаосъя докторез, Библиез удмурт кылэ берыктӥсез Михаил Атамановез. Нош Удмуртиысь тодосъя центр экономика наукаосъя докторез Михаил Шишкинэз. Та кандидатъёс пумысен вераськон мынӥз Удмурт Кенешлэн туннэ ортчем исполкомаз. Огазеяськонлэн ёзчиосыз ӵектэм муртъёс понна дурбасьтэмзэс веразы. Озьы котырак учкыны ке, соослэн, и Михаил Иванович но, Михаил Гаврилович но, удмурт калыклы трос дано ужъёс лэсьтэмын. Мынам малпанэя, тӥляд мылкыд тоже шонер, умой дыр, та воргоронъёслы сыӵе дано, дуно ним туэ арын, если сётӥзы ке. Вормонлы 70 ар тырмон улсын элькун бюджетысь реставраторъёслы уксё висъямын луоз. Коньдон кутӥськоз Быдӟым ожен герӟаськем ужъёсты выльдыны. Оглом 400 сюрс манет висъяны чакламын. Реставраторъёс пӧлын ортчытэмын луоз конкурс. Художникъёслэн огазеяськонзы эскериз Быдӟым ожен герӟаськем ужъёсты. Висъямын вал 20 сурет. Ӵапак соос выльдэмын луыны кулэ. Таӵе иворъёс тӥ понна дасязы йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.